of Directors n ikotaki ma te management, ao tao ngaira ni kabane baan kareke rongorongo. Te bwakantaai ae tamaroa aio. Kam na bane moa ni mauri. Maroro ma Beretitenti ae karineaki, ao ti na waaki ma te tataro bon aron are ti a waakinna, ao ti a butiia Taobo Amon man te Radio Kiribati Newsroom bwa e na kaukira te tai aio. Ko rabwa te Tua-Rabwa, ngkai ko karokoira n te tai ae kakawaki aio are ti na maroro ma ara Beretitenti aio. Ngaira taan kareke rongorongo iaon Kiribati, ti bubutiriko Atuara bwa ko na rimoara ao n rimwira nanon ara maroro ae kakawaki aio. Ibukin ongoraaia te botannaomata, kamanganaoan te rabwataeka n te tai aio. Ti kan kabwakaia nakoim ara Beretitenti ma kaain ara team aika roko n te tai aio, taan kareke rongorongo, ao ngaia kaain ara tabetararua man te DBA, n ara tai ni maroro n te tai aei, ti aonga n ngkai, tokina Iesu Kristo, ti na bane. Amen. Te chairman man te BPA Board of Directors, bwa e na kanakoa bwanaana butimwaea n te tai aei. E nakoim te chairman. Kam na bane ni maroro ma te Beretitenti n te bwanaa aio, taan kareke rongorongo. Mauri. Te board ma kaain te DBP, staff n te rongo aio, roko. Kam na karaoa am maroro ma kaain te taan kareke rongorongo. Te Kiribati, kam kona n tae nako te ongora, am ongora nakoia. Riki n taai aikai ngkai e na riki te raraoma iaon te aonnaba ae Kiribati. Te aoraki ae e buti i tinaniku n te Kiribati. Ao e kona bwa n te tau mai aio ngkai kam tabe n rang n anga maroro ma taan kareke rongorongo ngkai kibwain te bane n maiun am tautaeka te Beretitenti. N aki tau n aekan te MC, waaki nakon te MC bwa e na waaki te waaki ao e na ongora te ongora. Ao ngkai te tau te raoi te ongora. Beretitenti bwa taan ongora. Ko rabwa te waaki. Aia, ao ngkanne nakon te Beretitenti ae karineaki imwain ae ti waaki, ae mena naba i rarikira, ao te Radio Kiribati Newsroom ae mena naba i buakora. Ao ti karautaeka te, taekana te Kiribati News, bwa iai ana kanganga tao naba e roko angin te aoraki irouna n te bong aei, ao e a kona ni meki bwa e karautaeka taekana. Ao tao imwain ae ti na waaki te Beretitenti ae karineaki, ao ti na manga kaokia, ti na anganiko am tai teutana n anga bwanaam ae n te tai aio ngkai e nang waaki ara maroro, ao ti a kaea nako nakon te tai aei. Ko rabwa te Beia, e rabwa te manga te kaitibo, kaain te media, ao bon reitaki ma te BPA, ao bon kaain Kiribati taan ongora n rabwa. E rabwa te Kiriwan TV, ma bon raonira n te tai aei. Ti a kamoana ara maroro n te kamauri. N aran ara Uea kam na bane ni mauri. Mauri. Ao bon bwanaan moa te karautaeka. Ao iai namwakaina ni moan te ririki ae aki reke ara tai n maroro ma ngkami kaain te media. Tao bon te iroumi kanga bon kaotaai aikai. Bon taai, ana tai n tautaeka n tararua. Ti mena inanon te tautaeka n tararua. Ao n irekereke ma te rinerine, iai naba kabaeakira bwa ti na oki rikaaki nakoia kaain ara abamwakoro ibukin te kabaea, bon te mena naba i rarikiia bwa are kanga imwin te aua n ririki, ko kantaningaaki bwa ko na manga bon oki rikaaki. Ao riki tao boni ngaia bwa are kanga reke n au tai ma kaain naba au abamwakoro bwa e a reke au tai n te tai ae e kimototo, ngaia are tao e bon taonaki tabeua i aan katabetabe aika mwaiti. Ao tao bon ibukina ngke a bon akea tao waaki aika tao man ana itera riki te tautaeka aika kona n aika boou ke tao e na kona ni buti ongora nakoia i aan are ti tiku moa ngkai n tarai. Iai kakawakin ae koaua n aron are I manga iai tera, tia babaire aika ti a rin nako ngkai i Kiribati n aron naba taai aika kaewe nako riki n butin te aoraki ae manga te coronavirus. Ao irarikin anne bon bon te bwanaa naba ni kakaitau bwa e a bon nang bon toki naba ara tai te aoa n ririki. Ao e a bon reke naba ara tai, au tai ni kaitau nakoimi kaain te media. E nang waaki te rinerine, ti a bon antai kanoan taai. Ao e a bon wene naba bwanaau te reke mai te tautaeka ni kaitau ngkanne n aron ara waaki ni kakaongora are ti a tia n reitaki iai ibukin bwanaaia te botannaomata ni kan ongora te kamataata ni mwaneweia te tautaeka are kam a kona ni bwanaa n te tai te 10. Ngaia are tao bon ara tai naba aei, ao ara tai ni kakaitau ngkanne kaain te media. Ao bon kaitau iai naba kaain Kiribati bwa rinanon noran naba kakawakin te program aei iroura. E ataia bwa a ingainga naba ni tataninga nakon te program ni katoa namwakaina. E bae ni matata nakon te ongora ibukin mwarara tabeua n teuana ke uotia namwakaina nako are e a tia n aki kona n reke ara maroro. Tao ti ngaia akanne, a na tekeraoi aron tera, te ongora, a na tekeraoi naba aron ara waaki ni maroro kaain te media. E a kanakoa nakon te Ko rabwa, tao bwa e a moan, tao bwa e a moan, tao bwa. Ao ti a moana man Radio Kiribati Newsroom. Te man ana ruu ni kareke rongorongo Bwakangi Kiribati, Rairiki Matsimare, ao te koaua e na roko te kambana mai Tiaina ni karaoa te marae are i Kanton. Ao ngkana te koaua anne tao nakon ningai, ao ti te marae ae na karaoia ke tao e na karaoa naba te matebwaiawa are i Kanton. Ko rabwa am titiraki te Radio Kiribati News. Ao e bon eti raoi aron ana atatai te titiraki. Bwa iai te letter ake a tia n tiainaki n te tautaeka n Tiaina, te marenan tautaeka n Tiaina, tautaeka n Kiribati, ao teuana kanoan te naan boraraoi ibukin te karikirake. Ao teuana kanoana ngkanne bon karaoan te marae are i Kanton. Ao tiaki te marae, e ti ngkanne kanga ko manga riai n am titiraki, ai raon naba te bridge. Ko kanga te causeway are a uruaki ngkai, ai te bridge ngkanne, e kanga e nako n iangoia. E a riai ni kaman waaki, akanne naba kanoan teuana mwanangau are I nako Tiaina n moan te ririki aei, I karaoa te state visit nako Tiaina, ao kanoan naba te boraraoi teuana. Ti maroroakinna ni katia naba te tiainakina bwa e aonga ni waekoa n roko te team anne ibukin karaoan te marae ao n reitaki ma te bridge. Ma are e a bae ngkai i aan te kangaanga n te mwamwananga n te aoraki aei. Ae angiina te kanga taabo ni mwamwananga ke matabaiawa n te mwamwananga n aaba aika kakawaki n te aonnaba ane a kaai n reitaki ma Kiribati. Ti kaina naba ngkai ara marae ao n reitaki ma ara uabu n te roko. Tao ti iai ake a kona ni kariaiakaki i aan ana babaire te Cabinet n aroia tao ara observers are a kona ni kariaiakaki rokoia bwa are a bon 28 aia bong i taari. Ngaia are iaon 14 te bong are a na tia n te quarantine. A na tia n te mauri. Ngaia anne ai bae ni kai ngkanne rokoia taan rabakau akanne. Kanga tiaki te roko ni karaoa te marae, ma e na karaoaki moa te kamatebwai. Bwa are e nang te pre-feasibility study. A karaoia, mai mwiin aia ribooti ngkanne, e a nakon ngkanne te tautaeka. Te mwaiti ni mwane ae ibukin te kamatebwai ae e na karaoaki aei, te moan bobo ni kamatebwai, te 230,000 tara. Ao anne ae bon mwanena, e tauraoi manga te tautaeka n Tiaina bwa ana mwane n ibuobuoki. Ia, TV, Kiribati. Mauri. Te Erenoti Mra man Kiriwan TV, ao aio ara titiraki. E koaua te Beretitenti ae ngkoa e a rangi ni korakora te buti ni kibakiban te Dash 8 i marenan Tarawa Funafuti. Ma e a Kiribati ae bon kateimatoa naba te kibakiba aei man ana kaetieti te tautaeka? Ko rabwa. E rabwa te titiraki te Kiriwan TV. E a tia ni kaman waaki. E reke te Dash 8, ao e na waaki naba tera, te kibakiba teuana mwanangana nako Tuvalu. Bon iaan naba te buti kawewaban te Betebeke. Kanga noran riain kanga te anga raoi ni kangai nako Tuvalu nakon are e na reke Biti. Ao bon teuana naba te bukina, e bon ti kataia ni karekea naba rinra nako Biti Tuvalu. i rarikin are bon buokaia naba kaain Tuaru. Ao bon Kiribati bwa are e tia ara botannaomata Kiribati ma Tuaru a tia n rangi n reitaki riki bwa aata aika ti tuanako aia Tuaru. E rangi mwaiti kaain Tuaru iaon Kiribati ae a bon araniia bwa kaain Kiribati. Iai naba kaain Kiribati are a mena i Tuaru ao kanga iai noran naba tamaroan te reitaki bwa antai ae na ataia ae e na rang kareke mwane naba te kiba. Ma are ngkai n ami ongora e a tia n toki. E a tia n toki ngkai tera, te mwananga bwa are e aki rang kareke mwane. E kareke mwane ma e a kona ni kaitara ana kabane mwane. Ao ngke e reke iroura are te maranga are mai Biti nako, mai Tuaru nako Biti. Ao ngkanne e a kona ni buoka ni karaka tera, te kareke mwane. Are a kona naba n aera kaimoa, a kangai naba n teuare Tuaru nako Biti. Inanon taina are ngkai e a toki ngkai. E a toki ngkai te kantaninga ngkanne bwa are e a tia n reke ara kiba ma Tuaru. Akea te kanganga. Ngkana iai kainnanoana nakon taai aika a na roko. Ao ngkana e boni manga tao iai baika riki tao i Tuaru aika ti kona naba n ibuobuoki iai. Ke tao iai baika riki i Kiribati ake a kona n, tao iai noran naba kainnanoia kaain Tuaru bwa a kan nakoia nako Kiribati. Ma tao a kan charter ke a kan aera, are e a tia tera. E a tia ni wenea ngkanne kanga te boraraoi. Are te air service agreement. Bwa are moan te kanganga ni biriakinan te air service agreement ke te boraraoi i marenan te aba teuana ma te aba teuana. Te Bukera. Ai tatuakaraki man te Bukera. Ao ara titiraki a kangai. Tera ana kamwakuri te tautaeka n irekereke ma kaotan iran tangakin te observer are karina ni mate n ana kairiri ao ni kakoauaki bwa iai te mwakuri buaka ae karaoaki nakoina n reitaki naba te Beretitenti ma ana waaki te tautaeka n tobwakin te kanganga aio ake a na aki manga oki n riki nakoia observer. Ko rabwa. E rabwa, e rabwa te titiraki. Ngkana e na kakawaki te ongora n aron te bairiki nakon te kaimoa ke te observer are e a tia ni kabuanibaiia. Tao riki are te kauoman. N otau are te, n aron ae e na matata nakon te ongora, are te moan kaimoa, akea te kanganga ae karamakinaki te kakamarua nakoina. Are te observer. Are e bon iai te aoraki irouna bwa e toki buroora. Ao ngkai te kaimoa ae te kauoman aei e kanamakinaki bwa iai tera, te kamaruakina ke tao aki karauana n te aro ae aki raoiroia. Are a kabuanibwai maiuna, ao anne ae kakoauaki, te buanibwai ae e karaoia te tautaeka are bon buoka naba karokoan kanga te aomata are e bati n aron te tutu, kanga te pathologist. Are e roko mai Biti, ibukin katabwaninan raoi te kakaea ao te koaua. Bwa are ngkai e a mena inanon baia Biti. Aekakin akanne a kanga e irekereke ma tao te tiri aomata akanne, a na mena te bureitiman bwa are e na kabwaiaki raoi te koaua. Ngaia are e waaki ngkai te kakaea. Ao are e a tia n roko te aomata are mai Biti, are e a rotaki naba ngke e kainaki te mena, ao e a tiku naba i Kiribati. E tekeraoi bwa e a manga reke nakona ngkai e a tia ni manga roko ana kaotinakoan te wanikiba n anaaki kaain te LDS, kaain te Mormon, are e a ira naba ngkanne tera, e a reke nakona ngkanne. Ao e koaua iai boraraoi ae karaoia te tautaeka ma kanga te rabwata n te Betebeke are te PNA are e tararua kanga te kamwakuri aei. Ao iai naba te boraraoi i marenan te tautaeka ke te PNA ngkanne ma kambana ni kaibuke ake a katokaia te naan observers bwa are tiaki tii mai Kiribati, are bon naba n te Betebeke. Ao e rang korakora te tararua irouia ara kaimoa i aan ana kabaeaki n te boraraoi arei. Ngaia are ngkai ane e moa ni kakaeaki ao teuana ae ti ane waakinna te tautaeka are te boraraoi ma kambana ake a mwakuri ara kaimoa are a tia n tiainaki bwa a kabaeaki ibukin aia insurance ara kaimoa. Okay. Ao anne ngkanne ae kanga ti teimatoa ngkai ni kakaea nakon te kambana arei, are kanoan te boraraoi, kanoan te contract ni kamwakuri i marenaia aia kaimoa ma kambana ni kaibuke. Ao anne ngkanne ae teimatoa te tautaeka ngkai ni kakaea. Ma are ibukin kaotinakoan te rongorongo bwa e bon kamaruaki ke e aki, anne ngkanne are e moan, e tuai kona n roko te tautaeka ni kaotinako baere anne bwa e tiku inanon baia bureitiman. Radio Kiribati Newsroom. Mauri te Beretitenti, Nei Tebabu Biriro Maiu man Radio Kiribati News. Ara kauoua n titiraki e kangai taekana. Iai ami iango ni kan reita nako am term ae na roko ngkana arona bwa e a manga reke okim man am abamwakoro? Ko rabwa te Beretitenti. E rabwa te titiraki ae ko taekinna manga te kairiri nakon ae na roko. Are e bon teimatoa nanon te baati ae Tobwaan Kiribati Party ni kan reita nako tera, te aoa n ririki ngkai te moan aoa n ririki aei kanga te aoa n ririki ni katabwena kanga te waaki. Kawenei kanga ara kainibaire ma aan Kiribati ae na waaki nakoia. Ara kantaninga bwa te aoa n ririki ae na roko ai bon te aoa n ririki ni mwakuri. Ngaia are ngkana e teimatoa nanon te Tobwaan Kiribati bwa are bon ana babaire Tobwaan Kiribati n reitaki ma Kiribati ke. E na katebe nako moa te baati n ana tia kauaba, ao e a nako ni kanne Kiribati. Ngaia are ngkana e kukurei nanon Tobwaan Kiribati n reita nako te kairiri, e rangi n tauraoi n reita. Kiriwan TV. Ana kauoua n titiraki Kiriwan TV. Tera ngkai ana ibuobuoki te tautaeka i aon kawaekoan karokoan takataka mai aon aba nako Tarawa bwa e aonga n aki butitokitoki ana karabwai te kambana ni kaman te takataka are BSO n aron are e a tia n riki n taai aika nako? Ko rabwa. Bon, e rabwa te Kiriwan TV. Ao anne are bon riki kaain moan te ririki. Tokin te ririki nakon moana. Ao kanga kam bon ataia bwa are tokin te ririki tain te kaokioki irouia ataei. Ao manga moan te ririki tain te aekieki. Ataei ngkai aika reirei e a bon rangi n tiraua. Ao tiaki ti ngaia anne, kanga bon moan te ririki, ra tokin te ririki ae nako ke moana, e aki raoi, e kanga ni kairua ururing, ao uringa are e a koro naba te kaibuke are te LC Aratoba. Ke e mena n te itera mai. Ao kakorona ngkanne anne, e a buoka naba uarereken te konabwai ni katoa te aekieki. Riki irouia ataei, ao iroun naba tera, te karaian taian takataka. Are au kantaninga ni moan te ririki bon anne te kanganga. E noraki teuana kanga e boni n tare kanan tera, e boni tare kanan te beeke. Ma tao ti iraua te wiki, ao e manga okira arona bwa are e a toki tabeia kaibuke, ao e buobuokiraki n aeka tera. Ngkai akea te kanganga. E a okira arona ni mwakuri tera, man te namwakaina ae nako. Mwakuri, ao ibaon Maati ke Beberuare are e a moana manga oki mwakurina te tabo ni kaman te takataka are BSO. E rabwa am titiraki. Beretitenti, Melani Butawai man te Uka. Ara kauoua n titiraki e kangai taekana. Kam mwaiti ake a taku bwa tiainakin te karikirake mai Tiaina ae te Belt and Road Initiative bon kamwanean Kiribati n ana kai ni kabwaro Tiaina riki ngkai e aki ataaki kanoan te boraraoi. Ko kona te Beretitenti ae ko rine ni katerei kanoan te boraraoi ma Tiaina i aon te karikirake aei, ao tera ae moanibwai n te karikirake aei ae na waakinaki ibukin kabwaian Kiribati? Ko rabwa. Ao e rabwa am titiraki te Ukeera. E rabwa am titiraki te Ukeera. Ngkoa e rangi ni bongana am titiraki aei, bwa e na bon buoka naba kanga taakin te bwai ae rangi n uiui te taekinana, ao kanga n tabetai e a kakamaaku nakoia te botannaomata, te karikirake ae e kona ni bon rangi n tamaroa. Ao e aranaki bwa kanga te bwai ni kamwane. Tao e aranaki naba e na roko ni kuribwaia kanga kauruain te Kiribati. E rangi n raoiroi te karikirake ae aranaki bwa kanga te Belt and Road Initiative. Kanga bon ana karikirake te Beretitenti ngkai ae Tiaina, kanga bon ana iango. Are e anaaki raoi bon manga kamaiuan ana ioki ni bwainikoa Tiaina ni kaubwaina are te tirika n te tenturi aika nako. Are e reita Atia nako Europe, ni kangai nako Aberika. Ao anne ngkanne are ngkoangkoa e nang kinaaki Tiaina bwa te aba ae kaubwai n te tirika, ao e kona n oki ni bwaina, kaubwaina anne n te kawai ae rang abwabwa. Are e kona naba n riai n reita, ni kaota iai te reitaki. Ao kanga bon buokan tibwatibwakin te kabwaia. Riki te maiu bwa are te iokinibwai, nanona tao a na uanaki iokinibwai, akea te rikirake. Ao ngkana akea naba te iokinibwai, e karako buokan totokoan te maiu ni kanganga. te bwai ae te polity. Ngaia are I a koaua tabeman, ao ngkoa bwa te trade e buoka karikirakean te kauoua. Bwa are tiaki ti te iokinibwai n bwaai aika tao te goods, amwarake ma tao bon bwain te mwenga, te nanika, tiaki ti. Bwa te iokinibwai naba n te konabwai, te services. Ngaia are anne ngkanne ae e noraki ngkanne, ao ngkanne e kamaiuaki te iteraan te mall. Ao n uoua karikirake aikai. Ao bon arana ngkoa bwa teuana te Silk Road Economic Belt. Are e kamaiuaki ngkoa are bon kawain ngkoa Tiaina n iokinibwai ana tirika. Ke. Ao te kauoua ngkanne, e aranaki ngkanne bwa te Maritime Silk Road. Ae ngkanne te reitaki ngkanne ma aba ake kanga ko aki kona n toma i aon te aba ni katea kawaim, bwa ko toma riki n te marawa. Ao ngkanne e a reke ngkanne iai kanga aban te Betebeke bwa are abara bon aban taari. Ngaia are uoua ngkanne bwaai akanne are te Silk Road Economic Belt, ke, ao te kauoua anne te Maritime Silk Road. Ae a buti ngkanne te Beretitenti n Tiaina ngkanne, ae arana ngkanne bwa te Belt and Road Initiative. Iango aika uoua akanne. Te kantaninga, e bon tiku te kantaninga are te reitaki ma te aonnaba inanon te iokinibwai, ao te reitaki naba inanon te bwai ae aranaki bwa rin te waaki. Karikirake aika a rangi ni matoa ke te infrastructure. Bwa are bon anne ae ko na kawenea moa. Ngkana e wene rin te waaki and infrastructure, te naan kawai, te marae, bwain tareboon, bwain te communication, ke aron te banking, bwa are akanne naba a reke i aan infrastructure, aron te service. Ke, ao anne ngkanne ngkana a wene raoi, ao te rikirake kanga e a bon automatic naba. N reitaki ma bon te bwai aika raoi, ke taian policies aika raoiroi, a kona ni karikirakea te kaubwai n te tai ae rang kimototo. Ke, ngaia ti taraia ngkoa bwa anne ara kawai ni kabirirakeaki Kiribati inanon 20 te ririki. Ae ti moanna moa ni kabinean te bwai ae ti aranna bwa rin te waaki. Ke, ae ti te naan tareboon, a toa ngkai aon naba te naan tareboon, ai ti nikirana ngkanne, ai bon ti kuria ma ara nuka, ao n reitaki ma te taabo ae aranna te rai ae i aon kawai. Ao ngkana a bane aikai, ao kaain Kiribati ngkanne n te connectivity, ke te reitaki n te itoman, e a rangi n taonako. Ao anne te bwai ae rang kakawaki. Ngaia are te karikirake ae te Belt and Road Initiative, e rang kakawaki riki aikai. Bwa karekean te waaki n itoman, te iokinibwai, ao ni karikirake aika bongana. Aron, tao te bwai ae aki rang ota, n aron ae am titiraki, e aki ataaki. Ke. Tao ko bwa are bon te moan tai, kanga bon tabon te tautaeka n tarai itera ake e na kabwaia iai te botannaomata. Ti aki kona naba n tiaina i boraraoi aika ti taku bwa a na uota te kabuanibwai nakoia ara botannaomata. Ao te karikirake aei e a rangi n tataekinaki bwa ngkoa te tangau. Kanga te tangomwane. Iai karinana. Bwa iai ae te grant, ao akea te tara. Ko kona ni boraraoi iai teuana ae e rang ataaki ngkai. Ngkai e anga te tautaeka n Tiaina boon ara wanikiba ae 30 tabun te mirion te mwane n Amerika. Ae tiaki te tara. Tiaki te loan, bwa are te grant. Ao anne ngkanne ae ibukin baika a mamatoa. Karekean te naan wanikiba. Anne ngkanne ti ataia bwa Tiaina, i aan anne, bwa e bwaka naba i aan te karikirake. E bwaka naba i aan te karikirake. Aika baika, ngaia are bon iai te grant, iai te bwai ae aranaki bwa te concessional loan, ae n tai ti 1 te bwatienti te raka. 1 te bwatienti. Ao anne, a kona n 20, 30 te ririki. Ao iai are te commercial loan. Loan ibukin business aika karikirake. Ke. Ngaia are e na aki bure ana iango te Kiribati, are ngkana tao ti a rin nako i nanon te karikirake bwa are e a tia n kanga n tiaina te MOU. Ke ngke e nako ni karaoa. Ngke e a tiaina ao ngkoa ti a kataia bwa ai te tara naba ni kabane. Tiaki bwa are te niwa karinana, iai ae ngkana ko kan rin nako i nanona bwa ko na tangira te buoka. E bon reke iroum te buoka, ma are ai am bwai ngkanne ni karaoa te maroro. Ke? Ao karaoan te tiaina ngke ti a tiaina te karikirake ae aranaki bwa te Belt and Road Initiative. Iai te kantaninga tabeua aika rang kakawaki. Ae ko aki kona ni waaki iai ngkana ko kona n tiaina ngkana ko aki rinanona. Ao teuana boni karaoan te maroro. Te maroro bwa baikara baika e na ongora naba Tiaina bwa ti kainnanoi. Kanga tiaki n are ti a roko naba, kanga ti nang kaaina tera. Ti nang rin nako inanon te karikirake anne. E rang extensive te consultation i marenan tautaeka. Ao te kauoua, te bwai are e tangiraki ae kanga ko na bon maroro n tarai kainnanoan abam. Ao ko na tara, ao tera ana konabwai Tiaina are ko nang roko. Ao anne ngkanne are iai naba taian tiaran kanga taian principles ke koaua ae anne te karikirake ae ko aki kona n tiainaia imwain ae a tia n rinanon, ke ko rinanon taian principles akanne. Bwa ko na bon ota naba iai. Ngaia are ngke ti rinanona ao ti ota iai. Te moan bon te policy coordination. Coordination ke aron waakinan ara policies ma ana policies Tiaina. Ti na tarai bwa ana irekereke ao ana iraorao, ana untata, ti aki kona n tiaina te boraraoi. Anne te moan. Te kauoua ngkanne, bon te kanga te reitaki n te oki ni bwai. N te aro are kanga ti na kaai ni kariaia bwa ara oki ni bwai ngkana ti na nako nakon Tiaina, ngkai Tiaina e tauraoi naba ma ara oki ni bwai n te ika, e kona n tauraoi ni kakea te custom. Okay? Bwa are e nang bubuaka bwa are bon iai naba ana market n te ika. Ao anne e tauraoi. Ao ngaira ngkana ti na tangiri bwain Tiaina bwa a na roko ikai, e kantaningaira naba bwa ti na kauarerekei ara duty ke ti na kakea naba ara duty. Bwa are anne kanga kaumwakin teuaei n oki. Te kateniua ngkanne, kakawakin te boraraoi n irekereke ma te mwane. Bwa are e na atai naba aron ara waaki iraua ara bangke ikai, ke tera ara currency, e na atai naba aron aia ituan te mwane ae a kona n anga buaka ma aia waaki. Ngaira naba ti na atai aia tua iaon te mwane. Anne bwa e aranaki bwa te financial integration. Okay? Ao iai naba ngkanne te bwai are te infrastructure are riki n te waaki. Anne ngkanne ae rang kakawaki. Bwa are ti aikai bwaai kakawaki bwa te bwai ae rang kakawaki are bon akanne bon anne te growth, te economic growth of any country, ke te rikirake, te kaubwai n te, e na riai n tamaroa rin ana waaki. Ao te kauoua, aikai karikirake aika rangi ni bubura ma manakiia. Aki uarereke. Ai are bon anne ae rangi n tangira te ongora raoi bwa e na bon tara raoi kainnanora. Ao ngkana te tai are e a bon taku bwa e na kona n ibuobuoki ikai, e na kona ngkanne ni kangai tao ti anga te grant, tao ti kona n tibwaia bwa ti buokaia, ao kam ti kona n angaia bwa te tarau n te raka ae rang uarereke. Ma akanne, ngkai e a bon riki ana iango tao Kiribati ke ngkai a ongo aikai, ao ngkoa bwa ti Tiaina ae anga te loan. N ana tai te tautaeka ae nako ma Taiwan, e aonga n ata Kiribati. E loan, e tau mwane. 20 te mirion. 2014. Ngaia are e kairua are ngkoa tao i Taiwan, e a tia n anganga naba te buoka. Ao e aki anganga te loan, ke te tau mwane. Ao ngkai te bwai ae riki. Te tau mwane are te tau mwane n Taiwan arei. E karaoaki n 2014, ai 7 te ririki, te grace period are a anga bwa ko na tiku n arom anne, ni bon waakina am karikirake, ao am kabwara tarau e na moa mai imwin 7 te ririki. E na moa man 2021. Ao te raka iai, te boraraoi ma Taiwan n te tau mwane aei, 1.5 te katebubua. Nanona, e kaan 300,000 ni katoa ririki ae ko na kabwara inanon 30 te ririki. Are maanin te tau mwane ma Taiwan arei, 30 te ririki. E na ongo Kiribati bwa ni moan rokora n 2016, ngke ti anganaki te mwioko, akea ara loan. E tuai man loan te tautaeka, akea naba teuana te tara. Bwa bon iai bukina ngke akea, bwa are i aan are ngke ti roko ae kangai te bangke n te aonnaba. Bwaai aika a roko, a mwaiti ami karikirake aika bubura. Ma te IMF are e roroko ni katoa ririki. Kam a kanakoa te bon te takataka 2 te tara. Akea n te roro irouia ataei. Ara kaan te mwane nakoia ekaretia, e a rangi ni bubura ami kabane. Ngkana kam a manga loan riki, ao e nang rotaki ana manga bania Kiribati. Te bwai are n aia taeka, n aia ribooti kaain te IMF, e a rangi distressful. E a rangi rawawata otan te economy. Bwa are mwaitin te loan are e tekateka imwaina, 50 te mirion man tautaeka aika. Ao ae ti kabwabwaka ngkai ni katoa ririki, n ae ti a tia ni kabwaka n ara term aei, 2 tabun te mirion. Ngke ti moan roko 1 tabun te mirion, ngkai e a roko n 2 tabun te mirion. Ke, ae te nai are bwa are bon taben te tautaeka. Te tautaeka ni manga butimwaea te katabetabe are mani mwaina. Ma e na ti teretera nakon Kiribati, akea ana loan, ana tau mwane te tautaeka. Ao e na matata naba Kiribati bwa e rang kanganga ae ti na tauania, ko a tia karaoa naba te tautaeka ae karaoa naba te boraraoi ma Tiaina. E rang kanganga bwa are e a katoa are aranaki bwa te Borrowing and Guarantee Act aron tuan te loan ae e rang teretere n te tua anne bwa e a kona n loan te tautaeka ke akea ae kona n loan ma e na tii rinanon te auti n tei. E na kabwatia te auti n tei. Akea riki te tabo ae e na kona ni kabwatia te loan. Ngaia are ngkana e na tauman te tautaeka aei, e kirati, anne raoiroin ara tua aei. E kirati bwa are e na bon nakon te auti n tei. A na ongora te botannaomata ao a na kona n kaongoia aia taan tei ma ngaia e aki raoiroi te loan, te tauman. Bwa are te bwai ae riki, e kabaebae te loan. Ma ngkai e kabaebae bwa are 30 te ririki kabwarakina. Ai iraua tautaeka aika ti 12 am kabanea n tautaeka akana e na tekeraoi bwa e reke iroum 12 te ririki. Bwa ko a tia ni kabaea Kiribati 30 te ririki. Ao anne ngkanne kakamaakun te tauman. Ngaia ae na teretere. Akea ana tauman te tautaeka. Ao ngkana ti na waaki n tauman, anne bon kanoan ara boraraoi ma Tiaina. Ngkana ti na tauman i aan te karikirake ae te BRI. Ngaia are N na butiia taan ongora, butiia kaain Kiribati. Kanga e aki rangi n raoiroi ae e a katarabokaki te karikirake ae e na kona n uota te kakawaki nakon Kiribati. Mwaitin te aonnaba, aban te aonnaba ae Tiaina. Tera, a tia n tiaina te boraraoi ma Tiaina. 230 tabun te aonnaba. Ao mwaitin te naan rabwata aika te naan organizations ke kambana aika bubura ae a tiaina naba ma tautaekan Tiaina, 30 tabun. A tia, ngaia are ko a manga bon titiraki ao kangai, ao ngkai a tiaina naakai, ao a tei bwa te karikirake ae e na kamamani, bwa e na bura maiuia kaubwain abaia. E boni koaua. Ma I taku te bwai ae riki, naake a tia n, aba ake a tauraoi, ke a tia n rin nakon te karikirake aei, ao a boraraoi bwa a na taumani, bon iai aron tuan te taumani. Ae kanga bon aekan ko taumani n te bangke. Ngkana ko taumani n te bangke, ke tao te KVK, ao e na kangai te bangke, tera bwaai am taumani, tera bukina, e bon, bwa are ibukina N na katea au auti, ke tao N na kaboa au kaa, ke kangai. Iraua am mwaiti ae ko tangiria, bwa kanga I tangira te 15,000. Ao ngkana tao e a roko te tai are ko aki kona ni kabwara am loan, bwa ai te mwaiti ae ko na kabwabwaka ni katoa am kani. Ao ngkana ko aki kona bwa tao ko kabaneakina n am mwakuri, ko kamotirawaaki naba, ke e mwakuri kaain abam, e aki, aia tii ngke ao ngkanne, ngkana ko aki kona ni kabwara am, tera ngkanne iai ana kabongin te bangke bwa are ti na tangira mwin ara mwane anne. Ao ngkanne ngke are ai bon nakoim ngkanne. Iai au auti arei, kam kona n anaia. Ke tao iai abau arei ae tia n tei iau, ae bon motikaki bwa abau, ke? Ao anne ngkanne ngaia are aba ake a tia n tiaina te boraraoi, ao ni kai naba bwa are ngkana ko bon tia n tiaina te boraraoi ao ko a tia ni kanakoa am kabongin bwa bon am mwin am tarau ngkana ko aki kona ni kabwara, e na aomata ngkanne Tiaina ni bon roko n anai. N otau, boni kona naba ni manga butiaki Tiaina bwa e na kona ni manga rinano. N aekan are e taekinaki tao e a tia te tautaeka ngkoa n Tiaina ngke ti reitaki ma Tiaina n taai aika nako. Ke, 280 tabun. Ke, n ana tautaeka tao te moan 80, ke, n ana tautaeka te Beretitenti ngkoa are te Atao, ao e tangomwane iroun Tiaina ni karaoan tera, te wanikiba, te marae ni wanikiba. Ai aekan naba ana tangomwane Taiwan n te 2014, e bui naba karaoan te wanikiba. Bwa are baika bongana. Ke, ao ngke e tangomwane, anne ti tuai n roko n ara tai are bwa are iai te maan are ti anganaki bwa ti na kona ni moana ara kabwara tarau. E tuai n roko te tai anne, ao ngke a manga roko te tautaeka are imwina, ana tautaeka teuare te Losito, 2086. Ke, e roko ngkanne n te tai anne, ao e manga boraraoi ma te tautaeka n Tiaina, tera ngkana e a bita te tangomwane anne nakon te buoka ke te grant. Ao anne ngkanne ngkana e anga ana tangomwane Tiaina, ngaia ti a tia n noria ngke n ana tangomwane Kiribati, e a tia ni manga bitia nakon te buoka. Ae ti a kero, ao ngke e mena, ae ti na teimatoa naba ngai ni kabwara te loan arei. Bwa are e rang bwabwakibai, bwa are iai 30 abara te ririki. Ao te mwaiti ae 300, 200 tabun nakon 300,000 ni katoa ririki, e rang bubura. N aekan ngkai ara loan, ana tangomwane te tautaeka aei, man ririki aika buaka nako ni karokoa te tai aei, ae ti a kauia, 50 te mirion. Nikiran tarau aika tuai n tabe. Ae ti a kabwabwara ikai. Are bwa tabe 2 tabun te mirion te katau mwane n te ririki. aika naba ti karinna bwa are e a katoa ririna bwa are baera bwa ti a tia n tiaina te boraraoi. Ti tuai n tiaina te boraraoi ngkai n te tangomwane ma Tiaina i aan te VRI. Bwa are te VRI ngke e tiainaki, e tiainaki i aan te bwai ae aranaki bwa te MOU, te Memorandum of Understanding. Ao kanga ti te boraraoi ni kanikina katabeman te waaki bwa are ngkana ti a katinanikin nako ni karaoa tao te tangomwane ke anne ngkanne e a itiaki. Ke? Ao i aan te MOU anne, iai kanga kibuna. Ngkana ti a tangiria bwa are nimaua te ririki n anne n te MOU ae ti a tiainai i aon te BRI, te Belt and Road Initiative, nimaua te ririki. A kona ni manga kabouaki nimaua te ririki, ma iai te mwakoro ni kibu n te tua anne ae ko kona ni kamauna ngkana ko taku bwa ko nang aki bure tautaeka ni kan reitia nako imwin te nimaua ririki, iai te kibu anne. Ao ngkana iai naba te kibu are ngkana ko bon tangiria naba ni moan taai ni kan katoka te iraorao iai ke te boraraoi anne, iai naba te kibu i aan te ra, kanga are te MOU. Ngaia are kanga e na aki rang kakamwaakaki te ongora n aron bwaai aika te karikirake ae e nang roko ni burimauria kauburebureia. Te kabanea n taeka bon te tautaeka. Bon te tautaeka. Riki i aon karikirake. I aon te tangomwane, te kabanea n taeka ke te babaire e tiku n te Auti n Tei. Akea mwaakan te tautaeka ni karaoa ana tangomwane n akea ana kariaia te Auti n Tei. Ko rabwa. James, ko rabwa, Moan te Bitao. N na kabanea ngkanne n titiraki te roo ni kareke rongorongo. Tera ngkai rongorongon ana wanikiba Kiribati ae te Embraer are teuana e a tia ni kaboaki ao ni kabaeaki? Ao tera naba rongorongon are e mena ngkai i Australia, e na waaki nako ningai ana service ke commercial service? Ko rabwa te titiraki te Radio Kiribati News, Kiribati Radio News, e rabwa am titiraki. E koaua wanikiba ake a tia ni kabwataki n te Cabinet ao ni kabwataki naba n te Auti n Tei, ke bwa akanne ana karikirake Kiribati aika rang kakawaki. Te moan wanikiba e a tia, n aron are bane n tokin te ririki ae nako, a karaoa kanga te kaibibiti n te bwaibwai. E a bon anganaki Kiribati bwa ana bwai. E nako te Minita nako Brazil, bwa are kamaran Brazil te Embraer. E a tia ngkanne, e nako Australia, i aan are kanga akea ana konabwai te Air Kiribati ni kawaaka te international jet operations. Ke te wanikiba ibukin kibakiba nako Tinaniku. Ke te bwai ae reke e kona n ae e waakinna Kiribati n are e tangira te tai. Ke e tangira naba te konabwai irouia taani mwakuri. Bwa are kakamaaku n te kangaanga n te karikirake aei. Are ti bane ni kabaeaki i aan ruan te kibakiba n te aonnaba. Ke ana babaire te ICAO. Ao e rang kakawaki aei bwa are tiaki ti ibukin kanga e aki moanibwai aron karekean te wanikiba ibukin te buokan karikirakean te kaubwai. Ke tao buokan katokan kainnanoan te botannaomata. Te bwai ae moanibwai ae e rang kakawaki n iteran karikirake aikai, mauriia aomata. Aia safety. Ngaia are e tuai n roko Kiribati kanga n te mwaneka anne. Ao iai te kantaninga bwa ngkana ti na waakin ara wanikiba ni kiba aikai ao ti na karokoa i aban Amerika ao Hawaii bwa are Hawaii ara neighbour mai ia. Ke kanga ti taani ma ngaia n te itera mainiku. E na riai n iai te bwai are e karinanaki aron te, kanga ngkana ko na register te wanikiba, e na riai n rin te registration ae tao Tier 1. Amerika e tii anaia butimwaea wanikiba ake a register i aan te karinan nambwa 1. Ao Kiribati, te Air Kiribati, i aan ae tuai n nang konabwai ao tao e reke i aan te tier nambwa 3, ke te karinan nambwa 3. Ke, ma are anne e na aki tukira nako iai, bwa teuana te anga ae ti kona ni karaoia, ti kona ni kakaea te kambana teuana ae e reke i aan tier 1, ke te karinan 1, ae ti kona ni mwakuri ma ngaia. Are a kakaea ngkanne te kambana mai Australia, te Pioneer. Ke, ae e boni baibai Kiribati n ana wanikiba, ma ti ibukin karekean kanga te kinaaki n te kibakiba are te international jet operation. Ke, ngaia are ti a karekea tera, te kambana anne, te kantaninga ae ti waaki ngkai kaain Kiribati, bwa tao teuana te ririki e uoua, ao e a reke naba iroura te konabwai anne, ao ti a boni waaki n akea ngkanne te Pioneer. Ao anne e aki boou, te kambana ni wanikiba mai Papua New Guinea. Ngke e nang moana aekan aei, ngke e nang moana kibakibana n te kiba ni karokoi wanikiba aika bubura, ni karekea ana international air service ke ana wanikiba are bubura, e aki kona ni bae. Bwa e waaki inanon uoua te ririki. Bwa e waaki ma te kambana mai Malaysia. Ao ngaira ngkanne ti waaki ma te kambana mai Australia. Ao kanga ti kunea bwa ti na mwakuri ma New Zealand. Bwa are te kambana mai Australia ma e kona naba ni kina naba aron tuan te kibakiba i New Zealand. Ngkai iai raoiroin riki New Zealand, ao ngaia ngkai ti na bon waaki ma ngaia n tokin te tai. Ngkana e bon tei ara, kanga mwaangan ara Air Kiribati ke ana konabwai are te International Trade Services. Ke? Ao anne ngkanne ae kanga ti kantaningaia teuana nakon uoua te ririki. Ke? Ao ngaia anne ngkanne ane e a waaki ngkanne, ana commercial service e na kaman waaki. E na waaki ni kibakiba. Ma are e a manga rotaki ngkai ma te kanganga iaon kanga te aoraki aio. Bwa are e rotaki taani mwakuri ae kona n roko i Kiribati. Ane a bon tiku ikekei. Te mena i Australia, a bon rotaki naba a kambana, e bon iroun ngaia are bon, ma are ngkana e toki aron te kanganga n te aoraki, ao te kantaninga. Ma are e na bon tararuaaki ngkanne man te kambana are ti kaai ni baibai ma ngaia, ke ti tokoni ma ngaia mai Australia, te Pioneer. Ke ti, bon ti anne. Ao ma are te baibai n te waangiba, bon ana bwai te botannaomata. Ma ti karekea, ao tao e a matata iroumi kanganga n rekereke ma kanga taian kainibaire n te aonnaba. Ao riki are e kakawaki riki, e na mano raoi bwatintia. Ngaia are ngkana ti mwakuri ma te kambana ae kinaaki n te aonnaba bwa a mena n te karinan nambwa teuana, te tier one, are e kinaaki naba iroun Amerika, bwa Amerika te kabanea naba n te aonnaba ae rangi n katoatoa natuna. E na kanga te rin nako n abara akana koaki rinanon kainibaire ake e kawenei. Ao ngaia e aki kariaia te karinan uoua, e aki kariaia te karinan tenua. Ti kariaia karinan teuana. Ao ngaia are akea iroun Kiribati, ao ti a kakaea nako. E na aki tukira bwa ti kona ni kakaea, ae na kona n, ti na mwakuri ma ngaia bwa e aonga ni kona ni kiba ara wanikiba. Anne te kauoua ngkanne ni wanikiba, e a tia ni kabwaki. E a tia ni kabwaki. Ao anne ngkanne te kauoua ni wanikiba are e tauraoi te tautaeka n Tiaina ni kaboa, akea ngkanne ara kabanea. E a tia n tauraoi, are bon te boka. Te boka. Anne ngkanne, ane e a tia ni kabwaki, iai naba tabeua iremwe nakon butin te aoraki aei. N aron ae bon rotaki taani mwakuri n aba ake a bon rotaki. Ngkanne te kantaninga bwa ngkoa e a taraaki Tun, bwa e manga te tai are e na tia. Eberi, e itiua riki namwakaina. Ao ngkoa te moan tai are e na bon tia iai Eberi. Ao ngkanne, e a manga kamwanaki riki, ai Tun ngkanne te namwakaina are e na. Ao ti kaitau bwa are e ngae ngke e a bae mwanangan ara mena, a tuai man noria ara botannaomata bwa are a bon tiku i Australia. E a reke ngkanne rokona ngke ti a kaotinakoi, ti a kainganei karokoan ara bwai, te bwai ni mwakuri, ara bwai n aoraki. Ao kanakoan te naan bwai n tutuo irouia kanga ara aomata tabeman ake kanga iai te aoraki ae kanakinaki, iai te tekoteko iroun, e ngae ngke e aki tabwanin irouia tera, kanikinaean te aoraki ake te korona, e na bon karaoan te tutuo. Karaoan nanon te botannaomata. Ngaia are e a reke rokona ngkanne. Ti kaitau bwa e a reke rokona n te wiki ae nako. Are e roko, tao e a kawa bwa a noria te botannaomata, ae e a bon bwai ara wanikiba, e a bon reke rabwatana, ma are ngkanne ti bae ngkanne i Australia. Ni kakoroi naba tuan, e tuai ngkanne ni bon kona ni commercial bwa are iai taai ake a kabaeaki te rabwata n te aonnaba bwa a na tutuoaki ni kakoroi bwa kanga baike taian requirements. Baike a kabaeaki iai bwa a na kabaeaki te kambana ngkanne are Pioneer bwa e na kataia ni kakoroi nanon bwa a kain taai aei. Ao ngkana a koro nanoia, ao e anganaki naba ngkanne ana commercial certificate. Ao anne ngkanne e kona n tangira uoua nakon tenua namwakaina. N aron ae ti bon tataekinna ngkana e roko ara wanikiba tao ngkoa te November ke Okitoba, ao e na kainnanoa tao uoua ke tenua namwakaina ni kibakiba ni kakoroi aia aoa bwairati, ao ni kakoroi kanga kainibaire ake a bon tangiraki ibukin te wanikiba ae e nang waakina te kibakiba n aban tinaniku. Ngkanne e anganaki naba ana license. Ao e kona ngkanne ni kiba. Ia tao, e bon iaon kawaina, ti karau taeka ngkai a kona n riki naba kanganga aika ti riaon ana kona. Ana kabanea titiraki Iriwan TV. E a bane ngkai ana tai am tautaeka, tera ae ko a tia n waakinna nakon aban Kiribati are e a tia ngkoa ni kaboa are i Biti? Ko rabwa te Beretitenti. E rabwa te titiraki anne, are e bon kaubwaia naba kaain Kiribati are kanga abara teuana are e mena i Biti. Ao ngke ti moa n waaki n tautaeka, 2016, e reke au tai ni mwananga n taai nako. Ngkai teuana te bowi ae i Biti, e reke ngkanne au tai n maroro ma te Prime Minister ni Biti teuare te Prime Minister te Bainimarama. Ao ti a bon maroro. Ao teuana ngkanne kamino maroro, e maroro ma ngaia, bon kamino te aba, kataekan te aba. Are iai abara, ao ko taku n ataia, te Prime Minister iai abara. Ao e koaua ngkanne iai abara. Ti na kariki, te baba ae man te tautaeka bwa e na karikirake bwa te aba ibukin te karikirake. A rangi ni mwaiti ana iango te tautaeka ibukin te karikirake. Bon ti kan manga karekea riki te kariaia mairoun ngkai ti na tuan te aba ke tao bon, tao tuan naba mai, naba mai, ane iai riki baika ti riai n rinanoi bwa e kakawaki are ti a waaki te waaki, ao ti na aki manga katokatokaki. Ao ngaia are I rangi ni bunga ana taeka. Akea te kangai ataei ngkanne. Ma e boni kakawaki ngkana kam na roko ni kawara abami, ke kam nang kawakin ami karikirake aika bubura, kam bon rinanoi n te tautaeka. Ngaia are anne ngkanne ae ti a karaoia. Ti a karaoia ma ara High Commissioner ikekei, ara High Commissioner i Biti. Ao ti bon katanoata n te, are ataia te Cabinet bwa are anne ngkanne te baba aei. Ao e a tia n waaki, e rawata te bwai ae e a tia n waaki, iai bon, iai te Minita are bon tabena ae e a tia naba n roko iai. N te aba arei ngai I a tia naba n roko iai. I a tia naba n roko iai kanga moan 2017, ngke a kakaoa kaain te Kiribati ake i Rabi, kaain Rabi a nako ngkanne n ngke a kakaoa, ao bwa are e nang kaan Tabuaeran ma Rabi. I a nako naba ni moan mwain ae ti nako iai, bwa are mena i Tiaotiao, ao bwa boti naba tao e kan reke te aoa nako Rabi. Ke uarereke. Anne ngkanne ngaia are ngke I roko iai ao e rangi n tikiraoi ibukin te karikirake. A bon rangi n bubura. Iai naba te waterfall ke te bwaronra. Ai, you know. Ma ngke e tia te Minita n roko ikekei, e a tia ni kateaki ngkanne, ane a kateaki te naan sign board, te naan kanikina i aon tia. E aki, bwa are ngkoa ngkekei e aki, e a bon kangai n roko naba te aba. Mai mainiku nako maeao, mai mainiku. Ngaia are ngkanne a tei ngkanne te naan sign board ni kaota te tia. Ao e a tia naba ni karaoaki te boraraoi ma te kanga te community, te botannaomata mai Toromune. Kanga kaain Toromune are a rangi ni mwamwakuri ngkoa ibukin te Anglican, ane e a tia n uringa. Te aro are kanga e abana te aba arei, e a manga kaboa nakon te tautaeka. Ao ngkanne taani mwakuri aikai, kaain te ekaretia aikai a rangi ni kaain te naan, kaain Toromune. Ngaia are a tiku bwa ai bon taan aba, ma a tia n uota n tabe buti nakon te tautaeka. Bwa anne ae bon teimatoa te nanoa. Ngkanne are a tiku ngkanne ikekei, ao e a tia te boraraoi ma ngaia. Bwa a riki naba matan Kiribati n taratara te aba arei bwa are ti a ongora, are e rangi n ongora tiibu aika a rangi ni bubura. Kaubwaina teuana, kaubwaina te naan, te naan pine tree. Te aroka are, te kai are e rangi ni bongana te iokiribwai. Ke e rangi ni matoa. Ao e rangi n raoiroi tanona ma raana. Ngaia anne a tuanga ngkoa a na anaaki, ti a karaoa te boraraoi ma ngaia, ane a buoka te tararua. Ao e a tia naba ni waaki te tabo ni mwakuri are te MELAD, n reitaki ma te SPC. Ibukin kamatebwai i aon aron te naan tano, bwa a aekakira rinanin tanon ara tabo arei. Bwa ti na noria bwa a aekakira te tano are e kona n aitara ma tao te ununiki, e kona n aitara ma tao karekean tao te kateitei, bwa are a mwaiti kanga ti na iangoa bwa te investment. Te tabo are ngkana ti kona n invest n te real estate, katean auti ke tera, ke ti kona n invest n karekean te ununiki. N aron ataei tao ti unika te nang kona ikekei, e a kona n riki bwa te tabo ni kanga n iokiribwai ngke ti kakoaua bwa bon teuana te, kanga te commodity ke te kaubwai teuana ae rang kainnanoa. Anne ngkanne ae a tia n, ao e a tia naba ni waaki te aobiti n ara, te MELAD ikai ke te tabo ni mwakuri are e tararuaia aba rinanon ara aobiti naba n reitaki naba ma te aobiti naba i Biti. Ao riki manga Biti nakon te tabo are Tiaotiao. Are bon iai naba manga te aobiti naba i aon Tiaotiao bwa are e kuri n aroaro aron te katei n te aba i Biti. A rawata aekakin karinan nakoa n te aba. ti a tia naba n reitaki ma te aono are e mena i Sakusau, bwa are a mena ni waakin Sakusau abara are te kanga te Biti Meang. Anne ngkanne e a tia ni waaki n te tautaeka. Karikirake aika a tia ni katarataraaki, a mwaiti te ununiki, te ununiki tao te maniman. Ao bon karekean te, ngaia I taku ae tao auti ni maeka, te naan hotel. Anne ngkanne e a tia ni waaki. Ao iai ana strategic plan, iai ana kanga ana kaintaai are e a tia ni kaweneaki naba nakon te Cabinet ibukin aron tarakin kabonganaan ao karikirakean abara are i Biti. Anne ngkanne e a tia ni mena, ao ngkai e a mwakuriaki kanoan te kaintaai anne. Are I taku bwa a bon mwaiti baika e a tia ni waaki te tautaeka. Tao n aron are I taku, n te ataei tao kanoan nimanin ti a kan uioko, tao a waaki ngkanne ni mwakuri karikirake aika bubura mai aon te Sakusau, mai abara are i Biti. Bane n titiraki man te Uekera, kangai taekana. Korakora kariaiakioan tibwakin ana bwantangira Tiaina taian solar lights ake a tia n roko inanon bain Uiiti. Ana tibwaki nakon ningai? Ko rabwa te Beretitenti. E rabwa te titiraki, ao anne te karikirake ae rang kakawaki, bon reitan naba ana karikirake te tautaeka. Anne e a tia n teimatoa ni kakaitau te karikirake aika a kakawaki ibukin buokan te botannaomata. Ao e a tia ni kaman waaki n aron te ongora ke. E boni waaki naba ni boni moan te ririki aei. Bwa are ngke a roko ana mena Tiaina, a tia n roko 10,000. 10,000, iai 10,000 te set teuana, ke, ao ake bwa kanga tenua te set aika kakaokoro. Ngkanne 5,000 ake boou, ake rang, are ngkoa kanga i aon kawaina naba ni kakoroa. Ngaia are man te mwaiti are a roko arei, kanga ti a naba te mwakoro teuana are a roko. Ao a tia n tibwaki ngkanne tibwan, ti a tia ni waaki ma te tibwatibwa namwakaina ae nako. Are mai mwaina a kanakoa ngkanne tibwan moa are te aono n Raina, Tabuaeran ao te, are a bon rangi n raroa, te kaibuke nakon taabo ake e rangi n riai. E kona n reke teuana ni katoa namwakaina ke e kona n nako riki. Ngaia are a tia n roko tibwaia kaain te itera. Ke? Ao ngkanne iai nikirana ae bon tau, ngaia are ti a kanakoa ngkanne te kauoua ni mwaneka n te tibwatibwa, ae ti a kanakoa ngkanne aua abamwakoro ae a tia bwa are ngaia botannaomata e bon raoiroi, ao kanga ti kanakoa naba nakon aban Kiribati ake kanga a raroa nako moa. Ngaia are ngkai ae i aon kawaina ni mwananga, tao n te wiki aei ke tao wiki rake aikai, te tibwatibwa ibukin te Tamana, Arorae, reitaki ma Makin, reitaki ma Banaba. Anne ngkanne a bwaka naba i aon are kanga te moan. Ao ngkanne aika nikirana ngkanne, nikiran aba, iai ngkanne ae i aon kawaina. Are bon rotaki naba te karawan te naan taura, mai mwin te aobitin te aoraki aei are bon moa mai Tiaina. Ngaia are rotaki ma ngkai e a tia n roko ana tautaeka n Tiaina, ma tao tiaki te tautaeka n Tiaina bwa ti taku are kanga ti reitaki ma ngaia, tautaeka ni Kiribati, kanga iai kautabora ngkanne, kanga ana province teuana Tiaina, anne ngkanne ae katabeaki bwa e na tararua Kiribati. Are bon ana bubura mai Tiaina. Ao ngkanne e a tia n anga nanona kanga te province anne, Guangdong province, e na karokoa ngkanne ma 10 riki te set. Ao i aon ngkanne kawaina. Ara kantaninga bwa ngkana e roko aei, ao tao a bon kan rawa ngkanne aban Kiribati. Bwa are te kantaninga n te tai aei bwa are e na bon katoaki auti. Ti kaitaua n aron are I taku, te tibwatibwa are e nako, n aron are e karaoia Taiwan ma te tautaeka ae nako. Anne bon ti te tibwatibwa ibukiia kaain aon abamwakoro. Akea tibwaia kaain Tarawa Teinainano ma Betio. Ngaia are ngke ti moan roko are e korakora te tangitang bwa are e mwaiti kaain Tarawa Teinainano ma Betio ae a aki toma ma te iti. Ke? Ngaia are tera ae karaoia te, ngke ti roko, tera ae karaoia ara tautaeka aei. E karekea te buoka ibukin tibwatibwan te taura, karekean mwanen te taura ibukiia kaain Betio ao Tarawa Teinainano. Ao anne ngkanne are e reke man ana buoka te tautaeka n Iria. Ngaia are e aki kairua te taeka aei, ae ngkoa e a manga uriakinaki bwa e kairua ae ngkoa akea mwanen te tautaeka n Iria, e a bo maia te tautaeka n Iria. Ke, ma ana teretera nako i Kiribati, bwa are bon te waaki n tautaeka mai mwaina, e bon buokiia kaain aon abamwakoro ae ti reitia ngkai. Ma are iai kainnanoia kaain Tarawa Teinainano ma Betio ae a aki rin n te karikirake arei. Ngaia ae ti a karekea ngkanne ae reke mwanen te tautaeka imwina 1.7 te mirion. Ngaia e a buoka ngkanne karokoan te taura irouia kaain Tarawa Teinainano ma Betio ake a ngkoa te moan waaki are aki ngkoa a aki katomaki n te iti. Ma are ngkai a kainnanoia kaain Tarawa Teinainano ma Betio riki ake bon te koraki ake a toma n te iti, a bon tangira naba karekean te taura bwa a tangira bwa e na boraoi te boraoi bwa tao a na kona ni kibe n taarena aia taura ke ngaia naba a na nako naba n kibe ke. Ngkana a na nakonako ma aia mena are bon katein abara ae kakawaki te kaboraoi. Ngaia are ngkai te tautaeka e taireia ai tiaki tii naake tao a aki toma n te iti, ai bon ni kabane auti iaon Tarawa Teinainano ma Betio. Ngaia te kantaninga n 10 ninga ae na roko aei, ngkana e aki tau, are e tauraoi ngkanne bon te tautaeka n Tiaina n taraia bwa a na bon toa ni kabane auti n Kiribati. E rabwa te tia. Ia, e rabwa te Beretitenti. N te tai aio, a bon bane ara titiraki n te tai aei, ibukin te kaitau n aron te titiraki ao te kaeka n aron te maroro are kakawaki. Ao e rabwa te, I a manga bon kauatao riki te kaitau ni kateitau nakoia, riki nakoimi kaain te kareke rongorongo n irekereke ma te Kiribati TV. E bati n rabwa aron ami titiraki bwa iai ami botannaomata are ti a kaman boraraoi iaona bwa anne bwanaia te botannaomata aika a kona n raba mairoun te tautaeka ae aki oti ao a oti n angan n aroia aia bwanaia aika taani kareke rongorongo. Ngaia are e rangi n rabwa aron te reitaki aei. Au kantaninga I a tia ni bane ni kaekai ami titiraki nakon bwanaan ami tautaeka ae te kabanea n tamaroa ibukin ara botannaomata. Ngaia are e rabwa ami titiraki. I a tabe ngkanne te bwana n ngkana iai tao kaeka aika tao a aki rangi n tangiraoi nakoia ami titiraki ao riki bon nakoia ara taan ongora, I a kabanea bwanaan kabwarabure n reitaki ma ami tautaeka. Ma ngkana iai baika a tibwa nako, tao a tibwa nako inanon ae tao tiaki kantaninga raoi. Ti kataia ni kabwarabwarai nakon te kabanea n tamaroa are e na matata. Tao a rang abwabwaki tabeua, akanne I kataia ni kabwarabwarai bwa are a aki bebete aron kabwarabwarakiia n te taetae ni Kiribati. Taetae ni Matang a rangi ni bebete tabeua, tao ti iraua te rang n eti ana, ara taetae e bon kona n tangira riki te taeka tabeua aika a na kona ni kamatata. Ngaia are e bwanaan te katenua ngkanne e bon bwanaan te katekeraoi. Ao ti na katekeraoi bwa are kanga namwakaina aikai aika tiaki namwakaina aika bebete. Aika tiaki tii nakon Kiribati, nakon te aonnaba ae te aoraki ae te coronavirus ke te COVID-19, e bon rangi n urubwai. E aki tii urubwai n te kaubwai, e kona ni urubwai nakon te iango. Psychological impact ae e na kona n riki ngkana ko aki ata, ko maaku, ko aki ata raoi te aoraki. N na tii kauringia kaain Kiribati ao ni bubutiia bon aekakin aoraki aika a kona n reke. A kona n reke, ma are ko iai kakamaakuna bwa ngkana ko aki tararuaia, a kona ni waekoa ana urubwai. Bwa are e kona n roti kanga ana organs te rabwata ke baike a rang kakawaki ibukin kamaiuan te rabwata, te buro ma te mama, akanne aika a kona ni waekoa n rokoia. Ma bon arona, ngkai ti a ongora ngkai n te aonnaba, iai ake a bon tao iraua te nga, n anne iai ake a kabuanibwai maiuia, ao e kabubua naba ke iraua te nga ae a bon teimatoa ni maiu. Ngaia are e na aki reke te kantaninga iroun Kiribati are a boni maaku bwa ngkana e roko ao ai te bane naba ni mate, te bane ni kabuanibwai. A bon aron butin te aoraki ngke e roko ngkoa te korera. E roko ao ti a bon tounako naba ae bon waaki te mate. Bwa are a aki tau te kainaoraki. N 1979. Ti reirei naba n 19. Ti a weteaki bwa ti a ibuobuoki bwa are a aki tau aia konabwai taokita ma neeti. Ngaia are ti a boni tabekaia bwa are e ababaki te karinan tataninga. A aikoa uoua rokoia iroun te neeti are e na anga te ran ke a bon kabuanibwai. A oki naba. Ngaia are kangai e kakamaaku ma ti bon kona Ngkana ti aki rang katuua te iango, ti kakana bwa ti bon kangai bon aekan noraki aika a kona n roko. Ngaia are e ti ana kabanea n tamaroa te tautaeka, ti a boni kataia n totokoa te moan rin. Ngaia are ti kamatoatoa te totoko mai ia, man te marae, ibukin te kibakiba, ao mai taai. Ma ngkai a bon roko n aban te Betebeke, ai rawa ngkai aban te Betebeke. Tao aia uoua ke nimaua ngkai ae a roko. Ao e na bon kawakawa nako. Te kantaninga bwa tera ngkana e na bon aki roko i abara ae Kiribati. Ma korakora are teuana are I aki toki n, I a tia ni butiia ara kautuun ara ekaretia, ao ngaira kaain Kiribati, bon korakora are teuana te tangimangaraua, te marurung n tataro. Ti na bon nano, bwa ngkana ti bon bane bo n aron Kiribati, ao e na bon kona n aki roko te aoraki aei n abara. Ma ti ngkana e a bon kuba n roko, ngkana e a roko, ti nang kataia naba n aki, kanga ana akea te panic, te intaka ke te takaka ni kanga. Ti ataia ngkana e a bon kuba n roko, ti na butimwaea. Ti na butimwaea ma te kukurei ma ti na taraia bwa ti na bon tautaeka. Ao anne ngkanne, ngkana e a bon roko, ao e a waaki te tautaeka i aon are ti aranna, ao te full close down. Ngkai e tuai ngaia are bon ti kanga anga moa te matoa nakoia ataei. Ti a ngaia ataei, bwa are ataei a bon kin n akea, a tuai n rang wanawana n tararua iai. E ngae ngkana a ikawai a bon tangira naba kairairai. Ngkana e a waaki ngkanne are e a bon roko, ai anne ngkanne tabun te tautaeka. E nang kai. Ao ngkana e a bon rin ni kabane n aron taabo aika I a wareware iai, ao I ongora aron aia rongorongo. E a bon rotaki aia botannaomata, a rotaki aia business, a rotaki te bon aomata bwa are a akea te nakonako bwa ai bon te titiraki n te auti. Bwa ti anne am kabanea, ko na tiku ma am koraki n engam, bwa ko na kona n rotaki. Bwa are e aki na eweewe ao tao ko taetae ae e bon ti eweewe, bwa are maiun te bae maimai, manga te droplet. Ai are maiun te bae maimai, i nanon te wi, te tawae. Ngaia are ngkana tao ko mwatia nako, tao te ran man bairim, e reka temanna, e a reke naba. Bwa are e bon rangi n eweewe. Ma ngkana ko raroa ma aomata, ao ko bon aki kona n. Ngaia are tao bwa 2 te mita, ae tamaroa. E nang aki ni bakaungaki tera, te ioki, kanga te ioki. Ngaia are anne, ti mena n te tai ae kanga te taai ni kakaewenako iroura ni butin te aoraki aei ma ti na kukurei, ti na aki rangi ni maaku. Ke, ti na kukurei bwa ngkana e bon roko i abara, tao bon tibwanga ni Kiribati bwa e na roko. Ke, ti kaitau riki ngkana e bon aki roko. Ma ngkana e na roko, ti na butimwaea, ao are e kakawaki te ongongora nakon karibaire. Ngkana e na tabeakini ana aobiti te Beretitenti, ao te botaki ibukin te mauri. Anne ae kakawaki, te ongotaeka. Ngaia are I a bon bubuti te ongotaeka mairouni ara botannaomata. Taai aikai, N na bubuti ae akea te kaman. Ngkana ti taneiai n aki kakoauai kanga ana kaongora te tautaeka ke tao ti mani kangarei, ae akea te mani kangarei n te tai aei, bwa e kamaiu te aoraki aei. Ma e kakawaki ae kam ongora, ao kam ongotaeka nakoia. Kanga ti anne ngkai ae N na bubuti, N na bubuti tabun te tautaeka, te ongotaeka mairouna. Riki ake. Ao I a boni bubutia naba taan kakanako rongorongo bwa are e mwaniti ae manga karaoa, e karekea te tai aei bwa kamakabuia riki aomata. Manga taekan te ana waaki te tautaeka aika a kona, tao bon raoiroi, a manga taraaki man te itera. Kanga ai taai aikai taai ni kakamaaku, ai taai ae ti na bane ni bonnanoi ibukin mauria ara botannaomata ao riki ti na buaka, ti na bane ni bo, ti na roko ni buaka n totoko ae e na bon aki roko. Anne ngkanne ae ti na bane ni kabanei korakora. Ao ngkana ti aki bati manga bon mani kangai, ao a riki ngkanne te kanga. Ngaia ti a katekeraoa, ti a katekeraoa abara ae Kiribati man te aki rokon te aoraki aei. Ti na kukurei ni kangai e na bon aki roko i abara. Ao ngkana e roko i abara, ti na tauraoi naba ni butimwaea ao n ongotaeka nakon te naan kaetieti. Ngaia are ti na karekea bwa kanga ti na kukurei bwa tokina. Ngaia are I taku are ko na reke bwa te tabetabe n te iango. Are ko wareware n tao n te social media, ai taeka ni kakamaaku. Ngaia are kangai ti na kukurei. Ngkai a roko ngkai ti a roko n te Easter, ti na kukurei. E tauraoi are ti a kamaiu ni mate. Ma butin kaotan te tokanikai ao e moarara riki kabwaraan ana bure. Ao n te onimaki riki irouia Kristian. Ti a katekeraoa te Easter. Ti na bane n tekeraoa te Easter taani kareke rongorongo. Ao n reitaki ma ara botannaomata. Ai bon te katekeraoi nakon te rinerine. E a kona n reke au taninga ni katekeraoi ngkanne. Are te rinerine naba nakon te wiki ae na roko. Ke? Ao ti a bane ni katekeraoi. Ti na bane ni kairaki n ara rinerine iroun Uean beku nakon ana auti Niagahoa abara Kiribati. Te mauri, te raoi ao te tabomoa i aon aomata. Ko rabwa. Ia, ko rabwa te Beretitenti ae ko karineaki man te maroro, ao ngkai e bon roko n tokina ara maroro, ao tao imwain ae ti nang bwaka. Ti a nano teuana ara tataro ni kainga ara maroro aio, ao ara kakaitau naba n taian amwarake ma moi aika tauraoi. Ao ti a tataro n aran te Tama ao te Nati ao te Tamnei ae Raoiroi. Amen. Te Atua ae moan te mwaaka, Uean kaain kabane. Ti a nakoim ma te kakaitau, te karabwarabwa n nakoraoin ae ti a tia ni waakinna. Ti karabwako bwa ko a tia n raonira. Ti karabwako n teimatoan te kukurei ao te maroro ae nakoraoi. Ao ti a manga bubutiko am karaoiroi, am katuaraoi nakon kanara aika tauraoi